Ça fait déjà 4 minutes que la vidéo tourne. Je pensais que ce serait une petite vidéo. Là, il a pas l'air de vouloir passer. Ok. Ah non, je pensais qu'en parlant, il était passé. Comme d'hab, c'est après le repas. Je mangeais un peu épicé aussi.
Ça déconcentre un peu quand on bosse avec. Sauf qu'il est pas fort, mais il est assez violent. D'habitude, il est plus fort. Et là, c'est des petits hips qui sont vraiment... que je sens vraiment. Oh, ça me bloque carrément la respiration.
Tu vois que c'est passé. Non, si je tousse un peu, il revient. Oh. Bon, allez. Je vais le faire passer, ça a duré assez longtemps.